Bon, bo sa, el a bai hopi bon. Ami ta úniko di Boneiru ku a partisipá, úniko di e paisnan, ban bisa, di Karibe afó. Anto den tur hendenan a logra sali di dos, ku mi a hasi mi best, sa, pusha pa representá nòmber di Boneiru. I yega leu. E modelo ku m'a traha ta un inspirashon di hapones, e ta tres diferente base di hapones. Anto esei m'a krea dor di mi mes, bo sa, ta dura un par di dia pa mi sa presis kiko mi ta ke, anto m'a bin ku esei. Anto e tabata un piece hopi bunita, ku mi tur hende a gos'é, mi hopi atenshon riba dje, tabata master, super. E tabata un eksperensia hopi otro pa hopi di e artistanan einan, pasobra no ta kosnan ku nan sa mira normal, ku e tipo di kalidat ku eseinan. Anto ya, esei tambe m'a interkambiá hopi ku hopi di nan. Anto siña nan, bo sa, base mondelijk si, ku mi bo ta splika nan sierto kosnan ku mi nan a keda hopi apresiá loke e informashon ku mi a duna nan tokante di e tatu. Despues ta bin kosnan grandi, ta bai bin hopi mas, pasobra esaki ta e komienso. Si mi no ta erá, mi ta promé di Boneiru pa bai pa un kompetensia di tatu, anto pa sali number 2. Anto sowieso otro aña, Dios ke, mi ta puro moda di bai ku tur e team pa nos por bari kompleto, bin ku tur premio. Tin 1.5 mion hende na Trinidad, ke men hopi hende konosé Boneiru pa promé bes, ke men e ta riba mapa sigur sigur.